Kia ora mai anō rā e te iwi. He ipu tawhito nō tērā rautau, kua rokohanga ake i te whare karakia o Hēmi Tapu i roto o Kirikiriroa. I kōrero a Pōtaka Maipi ki te pirihi, nāna te ipu tawhito nei i kimi ake. He ipu kua puta ki te whai ao ki te ao mārama. Te Rāhoroi kua pahure, ā, i hui mātou ki konei ki te tuku karakia hei tīmatanga mō tēnei whakahoungia o tēnei whare. Ā, ka tae mātou ki te whare, ki te karakia, ā, ka tae ki te tango te kōwhatu nei, ā, ka kite mātou te, te ipu, ā, e huna ana tō muri i te kōwhatu. Kāore mātou e mōhio kei reira te ipu e tatari ana mō tātou. Ko Ngira Simmons te pirihi o te whare karakia o Hēmi Tapu, me tana tūmeke he 100 tau te tawhito o te ipu. I kite au te niupepa o te Waikato Times, ko te rā te 5 o Noema 1912, ā, me tētahi reta, ā, kāore e mōhio mātou ngā āhuatanga o te reta. Kāore rātou i te mōhio ki ngā tuhinga i runga i te taukumekume ki te Whare Taonga o Waikato, ko ngā pātai, nā wai te ipu, mā wai e huaki, āwhea hoki. E ai ki te pirihi o te whare karakia o Hēmi Tapu ki roto o Kirikirirua nei, he tohu pai, he tohu mō te Hāhi, kia titiro whakamua ki te rautau kei mua i te aroaro. Nā tēnei ipu, ā, e mōhio tonu tātou ngā mea o mua, ā, i roto i tērā, ā, ka anga titiro mātou ki te tau, ki te rautau kei te haere mai nei, ā, kia, kia whakatō te kākano o te rongopai ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā. Ko te hiahia ā kō ake nei rātou whai wāhi ai ki te huaki i te ipu nei. Potaka Maipi, Te Karere.